Halo Ade, ibu beli es krim. Wah, neng es krim apa aku ini? Ini lollipop. Lollipop, es krim. Beli es krim ya. Kebalik, kualik. Es krimnya kualik. Bubuk sini lo. Oh. Ini. Beli es krim. Wah, tol es krim. Loh, kok gak jadi? Kok gak kena? Wah, col. Ganti sing biru. Ye, jadi. Satu nih kan lo.